Hello, khatvei Better and Brighter channel pan hong muak kik ing ei. Tuni-in ah hih channel panin ah ka ngopsan nop thu in ah, nungkal in ah part 1 gen khin hang in ah, tukal in ah part 2 mate, part nihna gen ni in ah, makaite in ah i nuntakna, i makaihna ah i pelh ding ngeina habit guk te lakah nungkal in part 1 ah thumte i gen khin a, tukal in ah thum a om lai thumte gen nuam hi hang. A masa pen in ah the habit of doing too much maw, na khempeuh, ahih kei leh na tampi sepna, sep luatna, i sep nop tam lua in ah sep theih khempeuh, sep mawh khempeuh sepna ci ding maw. Na tampi sep luatna cih nambat khatna hi in cin ah, nambat nihna ah the habit of avoiding conflict, buaina a om tak ciangin ah tua buainate pen thusim lo a i om khakna maw. In buainate pen thusim lo a om lo a, tak a thusim a, a neu ahi zongin ah, a gol ahi zongin ah, buaina pen a golpi a hong pai bah biambuam khin lo in ah, a neu panin ah khat kikhat tawmtawm a kipan toto ahih manin ah, a neu lai mah in ah, hoih tak a i thudon ding thupi maw. In ah a thumna, the habit of doing what you've always done cin, i sep ngei sasa teng mah sep kikkikna cin i maw, i makaih dan lui mah, tuma kum 5 kum 10 lai i makaih dan mah a zong, i kalsuanpih dan a zong makaih kalsuanpihna cih thum teng nungkal in ah part 1 in ah i gen a, tukal in ah i leh part 2 nam thum lai, nam thumte gen nuam hi hang maw. Tuni in ah part 2 na ah kong gen nop thu in ah, makaite in ah i pelh ding, i nutsiat ding ngeina lina ah, the habit of micromanaging cin. Micromanaging cih takteh manage thu ukna, ki-ukzia, thu ukna mate kalsuanpih zia, sepzia bawlzia te ah micromanaging cin. A neng a tawng a, a tisei a na khempeuh, a neng a tawng a vekpi a bangci a sainopna cin i maw, makai hi in ah, kaite ken a vekpi a hong sai ning, kei deih danin kalsuan ding, tua pen tua ci ding, tua ci, tua ci ding ci dan a micromanaging cin ah, a neng a tawng a control nopna cin i maw, tua pen nambat khatna hi in teh. Nambat nihna ah the habit of hiding, kiselna ci ding maw, kineihna, cinopna ah ei ngeina lopi khat, ei hihna khat, ahih kei leh ei dan khat, i kalsuanzia khat, i lungsim puakzia, i makaihzia khat, ei sungah a om khat om in ah, tua pen sel in ah ei hi lopi mate, ei personality lopi khat pen kineih tawm in ah sep zelna cin i maw. Tua dan ngeina zong kinei thei in ah makaite in ah, tua nambat nihna hi in cin. Nambat thumna, the habit of hesitation cin ah, lunghiangna, na khat peuhpeuh sep ding tak ciangin ah lunghiang theih zelna cin i maw. Thukhensatna khawng i neih ding takteh khensat lo in ah, hih ci koih phot hithiat in, thu ngaihsunsun in ah bang ci tam, tua ci leng bang ci tam ci ngaihsunsun a maw. Tua dan a lunghiang a om zelna cih pen tua teng nambat thum hi in teh. Tua a nunung thum teng ah a masa pen in ah gen kik ni ci leng, nambat khatna, the habit of micromanaging cin ah, hih na khempeuh a neng a tawng a makai khat in ah control sai nuam mate, i sai nopna, i control nopna pen kipawlna ah khantoh nading a dal mahmah, a dal pen khat ah kihel hi in ah, micromanaging cin ah, micromanagers mate, hi dan a makai cih pen manager tawh zong a kibang hi in ah, na khempeuh pen koici bangin a sem ding, bawl ding cih pen manage maw, hoih tak a a kalsuan nading a, a semkhia, a gelkhia te ahih manin ah, tua dan bangin a gelkhiatna, i sepkhiatna ah micromanaging cin, a neng a tawng a, a teisei a, a nuai pen pan, a niam pen pan, ahih kei leh a sang pen dong maw, cih bangin ah a vek a tawng, a neng a tawng a vek a, ei thu bek, ei deih dan, ei lunggulh dan cih dan a pai theih nading a sai luatna ci ding maw, control nopna maw, tua pen hih makaihna ah a lauhuai mahmah khat hi in ah, kipawlna a khantoh loh nadingin ah a dal mahmah thute lakah khat ahi hi. Hih micromanager tenah amau hih banginah a sep uh takteh a team sungah bang khawng piang thei hiam cih takteh, nambat khatna ah, a team te i a seppih lawm gual a kim a pam a seppihte i team te i muanna maw, muanna trust pen susia, muanna om thei nawn lo. Tua bang makai khat in, i makai khat inah ei i sep dingte a ning a tawng a hong sai takteh pen ei i makaipa tungah muanna zong om lo, i makaipa in ei hong muang kei cih ei tungah zong kimuanna maw, trust, tua pen hong omsak lo inah hong susia hi ci maw. Tua hi maninah makai tenah control lua, a vala, a kheng vala i kicontrol pen hoih lo inah, tua bang i kicontrol takteh a nuai-ah i control tenah amau le amau, bangci dia, value mate man, amau i man neihna omsa nawn lo. Mate kei sep kul nawn kei, a man sem le linte, ama thu thu hi ci bangin a ngaihsutsak thei ding. Tuate ngaihsut, nun, i ngaihsut dan khat zong hong laih thei maw. Ngaihsut hoih lohna ci ding maw. Thanemna zong hong piang thei. Tuate tua makai panah, makai nunah tua banginah hong sai takteh, hong control takteh hih team te i hih zawhna, sep zawhna bangmah om nawn lo. Ci ni maw, bangmah inah amau i hih zawhnate kilangkhia nawn lo ci ni. Tua hi maninah bang i ngaihsut ding om hiam cih takteh, mi khat i muan kei a le pen tua pa i, tua nu i tung pan a hih theihna, a siamna, ama i capacity, ahih kei leh ama i quality pen kimukhia thei ngei lo maw. Tua hi maninah mi khat i makaih takteh, i makaih pa, i makaih nu tungah control, a neng a tawng a control lo a, hoih taka, suakta taka ama i capacity tawh kizui a sep theih nadinga i suahtaksak ding pen thupi mahmah hi maw. Tuate nihna, micromanager tenah hih hong khangthak dingte zonginah a makaih mite i leadership development pen khaktan mahmah maw. Makaihna, khantohna lamah nawngkaisak mahmah ci pak ni, nawngkaisak mahmah. Bang hang hiam cih leh a team te, a team member tenah thu khat a gel teh, ahih kei leh thu khat a ngaihsut uh teh, a makaipa i deihdan tawh kibat loh ding lau in amau i idea share nuam nawn lo, share ngam lo. Tua dan a om takteh pen risk la nuam lo mate. Hih sem leng tua ci khan teh, hih gen leng tua ci in teh, cih teng tawh pen bangmah sem ngam nawn lo inah amau i leadership skill ahi zong leadership capacity te zong kimukhia nawn lo maw. In tua pen zong a poi mahmah khat ahi hi. Tua hi maninah amau i khantoh ding zah, picin ding zah a zong picing nawn lo. Amau ngaihsutna a hoihte zong kizang lo. Hi mah ka hih ciangah tua pen micromanager te i khialhna lianpi khat hi leuleu hi. Tuate micromanager tenah amau i team sunga nasemte, ci ni maw, amau i team member te zonginah, employee te zonginah, tua banginah a makaih tak uh teh, control tak uh teh, min nuamsa nawn lo mi pen hih teng pan mun dangah tai ni ngei cih daninah mun khat le khatah kitai maw. In tua hi maninah makai hoih zong khangkhia nawn lo, micromanager te makaihna nuai-ah makai hoih a khangkhia om lo. Bang hiam cih leh mi tenah, nungzui ten, ahih kei leh team ten tua bang makaihna nuai-ah ut lo inah paikhiat sansan hi ci. Tua teng i theih ding thupi mahmah hi maw. Hih micromanager tenah hih banginah a makaihna uah, makai tenah amau le amau kingaihsutna uah bang hiam cih leh ama i ability mate, ama i hihzawhna le ama i quality pen midang sanga kipilsak zaw ci ding maw, amah le amah thupi kisa zaw inah, ama i ngaihsutna thupisak zaw mate, ama i vision, ama i idea thupisak zaw ahih maninah mi idea, mi hih theihna te thupi sa loin ama bekbek tawh a kalsuanpih ahih maninah hih tua pen a lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin makai tenah i ngaihsut dingah ei le ei bek hi kisa, siam kisa i om khak le pen tua pen zetnapi khat ci ni maw. In tua pen ahi, a man lo, a dik lo hinah, ei sanga zong makai siam zaw, makai thei zaw mi tampi tak om cih lam le i theih ding mate. Tua pen thupi mahmah ding hi. Tua hi leh ei sep zawh lohna zong a sem zo ding, ei sep theih lohnate zong a sem ding makai dang zong i pattah to ding le tua bang i pantah leng pen i nasepna lawhcing zaw ding, thi om uh om zaw ding hi cih maw. In tua khat kigen sawn nuam hi hang inah, i makai pilna lamah Pastor Craig in bang gen zel hiam cih leh, in leadership you can have control or you can have growth, but you cannot have both ci maw. Makaihna ah pen control zong nang control thei, ai kia le khantohna picinna zong omsak thei. Ai hangin a nih a omkhawmsak thei lo maw. Na control lo le kuamah khangto lo ding, kuamah picing lo ding cih nopna hi in. Tua ahih manin ah i control na, makai ka hih manin ah kei thu thu cih bangin ah mah le i control luat lo ding. Pen tua pen a thupi mahmah maw. Tua khat a kihawm sawn nuam hi hang. Tua bang a kimakaihna panin ah i khantoh theih nadingin ah, tua bang makaihnate i neih loh nadingin ah makaite in bang ngaihsun huai hiam cih tak teh, bang hiam i tup i sawmna mate, i ngimna bang hiam, a result bang a i deih mate, bang dan result deih hiam cih, result ai kia le outcome tungtawn a, tua pen ngaihsun zaw ding inah, koici sep ding, bangci bawl ding cihte pen thupisak lo ding hi lo, thupisak mah ding inah, ai hang tua sangin ah result, outcome i ngah theih nading a hanciam ding inah, i sepzia i bawlzia dingte pen hih i team mate te mate, ai kia le i team member te tungah koih ding cih maw. What is our goal? Ai kia le what is our outcome? Bang lamen i hiam cih pen focus zaw ding inah, how, bang dan inah kalsuan ding cih pen makaite in a focus lo zaw ding maw, team member te in hong focus sak zaw ding. Tua hi le pen team member te in amau i sepzia, amau i sep zawhna tungtawn a, hih zawhna tungtawn a tuate hong kalsuan topih ding cih tua thupi in teh. Tua khit tak teh i lametna bang hiam, mate bang expect nei hiam, expectation i tun tak teh tua tungtawn inah ama i team member te a sepkhiatnate, bang ci dia, phat ding, ci ni maw, phat i cih teh ama i sepkhiatna tungtawn a lungdam lahna nei ding. Tuate reward pia ding ci dan. Tua dan ahi zong, tuate, tua dan a tun khak kei kei zen a, tua dan a tun khak kei a, lam a khialh khak le, ai kia le, a sepkhialh a om le zong pen lam man a hoih taka a pai kik nading a thu hilh ding ci mate, tua itna tawh, deihsakna tawh thu hilh ding ci pen makaite mawhpuak hi. Quote khat hong sim ning inah, hih pen bang hiam cih leh, if you don't trust someone, mi khat na muan loh tak teh mate, tua na muan loh pa pen nang na sem ding inah, ai kia le na naseppih ding inah na sawl pen a khial, amah pen the right person hi lo maw, wrong person, a khial maw, ai kia le nang na makaih dan a khial khat zawzaw hi ding hi ci maw. Either way, it's your problem to solve ci. Nang na cialpa pen a khial zaw maw, ai kia le nang na makaih dan a khial zaw. Tua nih tegel ah koi zaw koi zaw ahih leh pen tua problem pen, tua buaina pen nang na phisin kul veve maw, na phisin kul veve hi inah, mi khat panmun piak, ai kia le nasep i piak tak teh a mi a man mah hiam, a sem thei mah hiam, a sem zo ding mah hiam cih i et ding zong thupi a, a sem thei veve lakah zong ei deih dan a a sem lo zong om thei, i deih dan zong tawh kituak lo zong om thei. Tua manin i makaih siam ding zong bel thupi mahmah ding maw. In mi khat panmun i piak tak teh hih ci pum piaksak zo lo, nusia cip hi lo a, amah tawh kalsuan khawm a, lamlak a i paipih ding, i kalsuanpih ding pen thupi mahmah ding hi. Makaite na a pelh ding ngeina nambat ngana ah, the habit of hiding. Ngeina kiselna, ai kia le kineihna mate, i hihna taktak lakkhia lo a, kineih khemna, ci ni maw, kiselna. Tua pen a hoih lo ngeina khat hi inah, bangci dei a, ei hihna kilakkhia nuam loin, ei hih lohna pipi khawng tawh, bangci dei a, kalsuanpihna, ci ni maw, nuntakna cih pen a hoih lo ngeina khat zong hi inah, khat veivei ciangin ah mi in ah hong deih loh ding lau, ai kia le mi in ah hong zahtak loh ding lau mate, ai kia le mi in hong, bang tua ci tam maw ci a hong gen ding lau a kineih kei in ah, ahi kei dan khat a mate, ei dan lopi khat a i om pen zong makaite adingin a hoih lo maw. In tua pen i ngaihsun mahmah ding zong thupi in teh. Tua manin ah makaite le nungzuite kizopna ah transparency mate, transparency i om ding, transparency cih takteh bangci dei a, kiselna om lo, siangtaka kimuh theihna mate. Transparency cih tak ciang a lang le lang kimu thei, pai le da kimu thei ci mai ni. Ina, mi khat tawh i kihou takteh kineih khem a, hopih kei a, kimaitai khem kei cih zong kineihna khat hi in, tua dan hi lo a, ei hihna mah maw, ei hihna mah tawh hoihtaka i makaih ding thupi. Transparency om kei le pen khat le khat kimuanna i neih ding hamsa mahmah maw. I neih ding hamsa mahmah in, kimuanna om kei le pen kizopna ding hamsa hi pah maw. Kizopna i cih pen i kimuan kei le relationship, ahih kei le connection cih khong pen i bawl ding hamsa mahmah, i kimuan zawh kei le, kimuang mawh den kei ding mate. Tua ci leng tua in bang ci tam maw ci dan a, lunghimawh den kei ding. Ahih manin ah makaite le nungzuite kikal, ahih kei le makaite le team member te kikal ah pen transparency om ding thupi mahmah hi maw. Makaih sepna ah i seppih team member te le i nungzui, i makaihte kikal ah pen kimuan khialhna ci ding maw, kimuan lohna, kimuh khialhna om loh nading a pen i hihna dandan mah a i kalsuan, i nuntak ding maw, i om ding pen thupi mahmah in. I hihna lohpi khat, i kineih khem a i kei pen, tua dan i makaihna zong kigim mahmah thei. Kigim mahmah thei in i makaih mipite in zong hong telsiam tuan lo maw. Telsiam tuan lo in tua kikal ah pen buaina om zaw thei hi maw. Buaina om zaw thei hi. Tua ahih manin ah mihing i hih manin ah kikhial thei, kimawh thei, kigenkhial thei, ci ni, kiheh thei mate. In kinuak thei, kikamtam thei, kidah thei, kap thei. Ina, a hiang a tua dan a i hihna taktak pen i nungzuite, i seppihte in hong tel ding, i kitelsak ding. Eite le amau kikal ah bangmah a kilaih, a kiliah, mate, a kidal, a kileh, a kisel om lo a, hoihtaka transparency i kimuh kimciat ding pen thupi mahmah hi maw. In mihing i teh, makaite zong mihing ahih manin a khial thei mah hi ci a, nungzuite zong hong tel thei ding. Tua i khialh khit takteh, i khialh lam kitel a mate, a kik ah i khialh nawn loh nading zong tua panin a kihanciam to thei pan hi maw. Tua ahih manin ah mi in ah makaite a zuih takteh, na a dik taka, na hoih taka khialhna om vet lo a, a sem tawntung makaite sangin a mate, amau i hihna bangbang a, makaite pen zui nuam zaw hi ci maw. In tua ahih manin ah makaihna zong pen perfectionism ci ding maw. Perfect 100% hoih ding cih hanciam ding hi lo in ah, i sepna bangbang a, i hihna dandan mah i sep tok ding le real, be real mate, be real ci ni, kineihna om loh nading, kiselna om lo ding. Tua pen thupi mahmah ding hi. Transparency build trust ci-in ah, pretense breaks it ci maw. Transparency, khat le khat kikal ah siangtaka kimuh, teltaka kitheihtelna, kimuhtelna, kitheihtelna in ah khat le khat kimuangsak, kimuanna mate, muanna hong khangsak in. Pretense breaks it ci-in, kineihkhemna in ah tua pen i kimuanna pen hong susia thei. In kineihna om lo ding. I kiho takteh, lungsim tawng pana kiho ding, lungsim siangtho taka kiho ding. Kineihkhemna om lo ding. Hoihtaka kiho ding, kidong ding, mate kikum khawm ding. Tua pana khat le khat i kimuan takteh, tua kimuanna pana khat le khat connection kinei thei, mate connection i kizopna hong khauh tektek in ah, kizopna a khauh theih nadinga tua banga ei i thanemnate zong mi in hong theih kul. I thahatna bek mate, ei i thahatna tawh mi pen bangci dei a, tha ngahsak zong mate, mi lawpsak zong lawpsak thei kha mah ni. Ahi zongin ah ei i thanemnate zong hong muhpih kei vua le pen lamdang sa kha thei ding. Tua ahih manin ah ei thahatna bek hi lo, ei thanemna zong i nungzuite, i seppihte in zong hong theih kul. Tua bang hileh, khat le khat kitelsiamna om ding. Mate khat le khat kitheihsiamna hong om ding. I haksatnate zong mi in hong puakpih thei ding. Mi in hong sana thei ding ci ding maw. Hong thuakpih thei ding. Tua panin ah, bangci, i kizopna a thuk zaw a kalsuan thei hi. Makai khat in ah ama i haksatna, ama i puakgimna, ahih kei leh a thuakgimnate zong mite in telsiam theih nadinga a team te tawh zong, a nungzuite tawh zong khat le khat kitelsiamna om theih nadinga ama i thahatnate bek tawh mite a makaih hi lo a, thanemna sung pan mah a zong mate mite tawh hoihtaka kizopna a om theih ding thupi maw. Ina i thanemnate i lakkhiat takteh makai i hihna tawh min hong bangci ding neu mu inteh cih hi tuan lo. I thanemnate zong min mu ding, i thahatnate zong mu ding, tua in pen mi tawh kizopna hong hoihsak zaw maw. Gentehna in i thanemnate selcip a i om om le pen tua in pen mi tawh hong kigamlasak tektek thei maw. Mi tawh hong kigamlasak tektek thei in ei bekin thuakcip thei. Mi muh nadinga lau i ciang, mi nong muh ding lau i cianga kineih khem ina ahi takpi kei dan a i om takteh min zong a tawpna ah bangci a i hih takpina ei personality pen hong theitel lo ahih manin muan ding zang muang lo lo maw. In tua pana i connection pen hoih lo tektek thei hi cih tua pen thupi mahmah ina makai khat i hihna tawh i nungzuite le i makaihnate ahi zongin makaihpih i seppihte tawh ahi zongin hoihtaka kimuan mawhna om loh nading, muan lahna om loh nading, i kimuan ngiat nadingin i kizopna hoih theih nadingin ei a nechet mate, ei a nechet, ei thanemnate zong siangtaka mi theisak ding, musak ding, ei thahatnate zong mite musak ding, tua hileh tua pan i kizopnate hong khauh semsem dingin tua tungtawna maw makaihna hong nuam semsem ding hi cih a ngana a gen nuam hang hi hang ei. A gukna ah bang hiam cih leh the habit of hesitation, mate, lunghianna. Na khat peuhpeuh sep ding takteh ka sem tam maw, ka sem kei tam maw ci-a lunghiang den kei ci ni maw. Lunghiang den keina, tua dan ngeina zong pen makaite a dingin a hoih lo khat i pelh ding ngeina hoih lo khat hi cih gen nuam ing ina. Makaite na khensatna vuah lunghian theih zelna pen bang hiam cih leh lau. Khensatna man lo, a dik lo khat i hih khak ding mate, a hoih lo khat i sep khak ding, a teacher lopi khat i hih khak ding cih zong kilau ina, a tawpna ah perfect ahi lo ding zong kilau ci ni maw. Makai khat hihna tawh i khensatna tungtawna mi tampi takte zong puk lawh thei, ci pak ni, hoih lawh thei, in siat lawh thei, hoih lawh thei in, ahi zongin tua i khensat ngam kei a le pen makai hoih hi ngei lo ding. Tua ahih manin makaite na i lunghian loh ding pen thupi mahmah hi. Hih bangin i lunghian takteh pen i nasep ding khat pen kikhawlcip thei mate, kizom paisuak nawn lo ina kidinkhawl mai thei. Gentehna ina inn bang lam ci pak ni. Inn lamna ah makai khat ina hih inn lam dan pen bangci leng hoih tam ci-in a ngaihsunsun ina, tua hih masa nei, tua hih masa nei ci lo in khensat mengmeng lo in a ngaihsutsut, a ngaihsutsut takteh a tawpna ah tua inn lam pen dinkhawl cip in kizo lo khawng a om thei mate. Tua dan, tuate, tua bangin a ngaihsutsut lunghian takteh seppihte kikal le nungzuite kikal ah zong ngaihsutna hoih lo ci ni maw. A tuamtuam zong tampi tak lut thei. Ina tua khit banah bang om hiam cih leh opportunity mate, a khuan a yite khawng zong kingah lo thei. A khuan a yi khat om vat ding ah i pen i ngah ding, ei a ding kipia kim lai pen bangci dih a kitan vat thei. Mate midang khat tung khawng kipia vat thei ci dan. Tua dan zong khawng zong om thei in. Gentehna in company khawng ah nasem ding in interview ding in company ah CEO te na kei le manager te hong interview ding in ei la nasep deih mahmah. Amau hong interview te amau hong bangci dih, amau hong deih pah phial ding in zingciang nasem kuan pah uh ci ding in tua hong cih ta en bangci dih a ngaihsun kei ding in zingciang kuan leng hoih tam maw, bangteng kiging leng hoih tam maw, ka kuan nai tam maw ci dan ngaihsun sun ding in kal khat kal nih khawng ngaihsunsak lai o ci-in va gen zenzen leng pen tua kal sungah, tua kikal sung tengah pen mi khatpeuh in i panmun ding, i ngah ding thupate zong na ngah ziau thei. I ngah ding pen midangte khut sung na tung thei mate. Tua khat zong om in tuate i khensat pahpah lote zong mi muanna te zong kisum thei maw, mi nong muang nawn lo thei ci mai ni. Tuate i makaihna kipawlna ahi zongin organization ah zong bangci dih lawhcin ding zah zong kilawhcing zo lo thei hi maw. Tua ahih manin indecision is the enemy of progress ci. Khensat zawh lohna pen khantohna i gal hi, gal khat hi mate. I khantoh nadinga i i picin nading, i khantoh nadinga hong nawngkaisak thei, hong susia gal khat pen bang hiam cih leh khensat pah theih lohna maw. To keep moving forward is the key ci maw. Pongman taka i pai ding, khawl lo a mate, i zopsuak ding pen thupi ahih manin ah, tua bangin ah i khawl loh nading maw, i khawl loh nadinga pen, i khawl nadinga ciapang nih hong khaktan thei pen, tua bangin ah khensat theih lohna lunghianna hi ci kigen nuam hang. Tua bangin ah lunghianna i neih takteh i sep ding, i ngaihsut ding om in ah, nambat khatna ah avoid overthinking cin. Thu ngaihsut luatna i neih loh ding maw. Thu i ngaihsut luat loh ding ci ni. Khatvei teh thu ngaihsun lua in ah, i sep ding khat pen semsak lo, i ngah ding khat ngahsak lo den ah i cih dan mah bangin ah, i khensatna i neih ding teh, i khensat mah a pen hih hoih mah maw, hoih lo maw, mate, tua ci leng hoih tam, tua ci kei leng hoih tam ci a i ngaihsutsutna, information teng nei napi in i ngaihsutsutna in tua pen ei a dinga hong khensatsak zo lo zaw maw. In tua hi in ah tua pen i ngaihsut mahmah ding maw. Tua ahih manin ah khensatna a kisapte khensat theihna pen makaite quality khat hi. Khatvei teh i launa zong om ding, confidence i neih lohna zong om kha mah ding. Ahi hang a tuate tungah hoih taka confidence neih theih nading mate. Tua bangin ah khat i khensat khit nak leh tua pan a banban a sem zo ding maw, khensat zo ding hi hang. Ci gentehna khensat nading thu khat hong kigen takteh 100% lak a bang, gentehna 60% ahih kei leh 70% bang confidence na neih nak leh pen khensat suk ding, tua tawh kalsuan lecin pen tua pan a gualzawhna mu to ding maw. 100% i ngak leh pen 100% cik maw in ah confidence kinei ngei lo kha thei. Ahih manin ah 50% maw, ahih kei leh 60, 70% ciang bang i neih zawh leh tua pan in ah sem suk leh tua pan lawhcinna hong paito zaw ding hi maw. Tuate nihna ah i ngaihsut ding ah bang hiam cih leh imperfection. Mi pen a perfect kuamah om lo hi mate. I sepna khempeuh a perfect cih kuamah om lo hi cih i telsiam ding thupi mahmah maw. In khat veivei ciang hih kha leng a result ka deih dan hong pai kei leh cih dan kingaihsun in perfect ding kingaihsun mate, 100% perfect ngiat ding cih khong a lunggulh om thei in perfectionist cin. Na khat peuh a sep tak ciangin ah tua pen tua tangah koih lian ding. Hih pen koi tangah, hih lamah koih thei lo. Hih ci koih ding mate cih dan a kipan ci mai ni. Tua dan in a ngaihsun, hih gentehna hih tutna pen hih tengah om ngiat ding. Hih lamah om thei lo cihte khong ahi zong, tua dan a perfect a ut ngiat a zong a kiom veve in, ahi hang tua dan pen hi khin lo maw. Tua dan hi khin lo. Imperfect, ei mihing mahmah zong pen imperfection, i kicing lo mate, 100% kicing khin lo ahih manin ah tua pen i kitelsiam mahmah ding thupi. Tua ahih manin ah done now is better than perfect later ci maw. In tua i hih ding, i hih sawmte khat pen tua i hih pah ding maw. Den ciang a hoih zaw in hih ning in ah, hoih zaw in teh ka cih teh, ahih kei leh perfect ka sak teh kipanpan ning, sem ning cih dan hi lo in tua i sep pah ding. I khensat pah, i sep pah leh pen tua tungtawn a damdam a kalsuan toto leh hoih semsem ding mate, gualzo semsem ding cih, tua pen a thupi hi in ah. Mangte in ah bang ci hiam cih leh, it's easier to turn a moving car than a stalled one cin. A pai lai mawtaw khat taklam maw veilam maw i kawisak ding pen a khawl mawtaw sangin a baih zaw hi ci maw. In tua ahih manin ah i kalsuanna khawlsak lo a mate, i khensat zawh lohna thu tawh khawlsak ding hi lo in, paipai ding, khensat ding. I khensatna pen a masa zong a man lo zong hi thei, dik lo zong hi thei, zong khial kha mah ding, ahi zongin ah damdam tua bangin ah i kalsuan to leng tawpna hong hoih toto ding hi maw. A thumna, na khat peuhpeuh i khensat ding takteh deadline koih ding mate. Tua ni, ahih kei leh tua kha, tua ni, tu zawh kum bangzah, tu zawh kha bangzah ciang tua ci ding, ci bangin ah maw. In deadline koih leng tua in pen i nasep ding khat, i khensatna khat hong nuamsak in tua tungtawn a kalsuan thei maw. Tua tungtawn a hoih pen i tun pah lo hang tua in hong push forward ci ding maw, hong sawn in ah tua tawh kalsuan leng kigualzo veve hi ci mate. Tua teng tuni in ah a kigen nuam hi hang in ah, i makaihna tek ah i ngeina dan khat tek ci ni, i zuih ngeina tomtom tek om in cin, makai khat le khat i kibat lohna le i ngeina, i hihna personality, ability, capacity i kibat lohna tomtomte hangin ah zong, i kong gente zong nang a ding a zong a hoih pen zong hi thei, a hoih pen zong hi lo thei mate, ahi zongin ah kitangsam, i nuntakna, i makaihna a kul omte kipuahpha a, khawl ding a kulte khawl a, mate, laih ding a kulte laih a i om ding pen thupi mahmah ding hi cih a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Pasian in ah makaihna, makai dinmun dingah hong koih manin ah i makaihnate ah i makaih mipite, i teamte, mate, a hoih penna i makaih ding pen ei mawhpuak hi, makaite mawhpuak hi. Tua ahih manin ah en zong i makaihna, tulaitak i makaihna i dinmun nuam i sa hiam, hoih i sa hiam, khangto i kisa hiam, picing i kisa hiam cih mate ngaihsun a, hoihtaka i kalsuanpih ding pen thupi mahmah hi maw. Hih episode nong ngaihsak manin lungdam. Makaihna ah Topan a thakin thupha hong pia hen la, mate, makai siam semsem ding in ah Topan makaih pilna, makaih siamna, thugel siamna hong pia ngiat ta hen cih kei kong lunggulhpihna hi. Hih episode na ngaihsak in la, hoih na sak leh na share sak in. Tua zong gen nuam ing in ah, mailam ah zong i nuntakna, i makaihna a hoih zaw, a kitangsamte zong hong share sawn lai ding ka hih manin ah, na lunggulh om leh zong comment ah zong hong na koihsak in, hong comment sak in, hong share sak in cih a thakin ah hong thum nuam ing. Maikal ah kimu kik ni. Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam.